Geutanyoe nyang na le lampôh, bèk tapageue ban saboh bandum lampôh. Pageue ubé-ubé taneuk pula aneuk kayèe mantong nangko. Ék saboh sagoe 10 kali 10 meter tapageue pula jih nan. Hak ék tapageue ban saboh Aceh, tapageue lé geutanyoe adalah saboh kabupaten mantong. Meunyoe kira gèt leuhu namai geutanyoe, geuseutôt lé kabupaten laén nangko. Tapi takalon soe pageue, apa baci Aceh Utara pageue Aceh Utara, apa gubernur pageue Aceh, takalon jalan pun han nangko. Ini mudah-mudahan dalam masalah nyoe, bèk kira-kira thôn nyoe tapeugöt, thôn nyoe dah. Jalan pakri nangko untuk menguatkan hukum agama adalah bèk Pak Bupati geujok kebijaksanaan thôn nyoe. Tapi nah Pak Bupati nyoe leubeh ka lagèe laén lam. Biji tamong keu jeuet keu peurbup nangko, biji keu kira-kira kanun Aceh Utara nangko. Ini. Nyoe kanun nyoe han lheueh, meuthôn-thôn han lheueh, kanun laén sigoe jamai ka lheueh nangko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hal tersebut dipercepat karena watèe sijeuem peuet droe ureueng peugah haba nangko. Zakat itu dua dasar. Yang pertama, dasar Rasulullah peugah zakeuet wajéb. Yang kedua, peugah droeneuh Tuhan zakeuet wajéb. Alheuh nyan juga Allah melakukan penjelasan peue-peue jeunèh wajéb dan dina wajéb, sudah saboh tahap. Kon mandum kira-kira ureueng kaya jok zakeuet, meunyoe tapedomani kepada bahasa Rasulullah adalah annallaha qad farada alaihim zakah, sadaqah tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim. Meunyoe seucara lahé jih, zakeuet wajéb geucok bak ureueng kaya geujok keu ureueng gasien. Asai kaya cok zakeuet, kon meunan nangko. Na nyang kaya nyang hana payah bri zakeuet. Kemudian makna kaya itu dua sisi, le that sisi. Kaya meunurot zakeuet fitrah, nyan han kheun kaya. Kaya meunurot kira-kira ureueng jak haji, nyan han kheun kaya. Kaya meunurot milék nisab zakeuet, nyan han kaya. Bèk tacok ukoran kaya mandum, kaya beuna moto 20 boh baru wajéb zakeuet fitrah. Kon meunan nangko. Jadi kaya ini dalam sisi, kaya dalam zakeuet saboh bab. Kaya dalam fitrah saboh bab. Kaya istitaah dalam jak haji saboh bab. Khusus pada ureueng nyoe adalah kaya dalam zakeuet. Apabila kaya dalam zakeuet, bèk bandum ureueng kaya tajok zakeuet. Jeunèh peue geumiliki kaya nyang wajéb zakeuet. Geukheun teuk kira-kira toh jeunèh-jeunèh nyang zakawiyah. Kalau demikian, hana lé disam bak tanyoe nangko. Zuruk, walaupun padi, padi pok, zakeuet. Meuneukat, zakeuet. Lalu kemudian simpan meuh itu zakeuet nyang hareuem. Kemudian meuh nyang hana pakai itu padi zakeuet. Kemudian nyang menyangkut dengan leumo keubeue, kameng keubiri itu zakeuet. Lalu apabila padi-padi peukara jeunèh zakawi geupeugah tato dina keunong zakeuet, na nyang keunong zakeuet adalah nyang menyangkut 1/10 nangko. Padi sigunca sinalé. Na nyang keunong zakeuet bukan 1/10, 2,5% ureueng meukat dina keunong. Seusudah zakeuet keunong kon asai ka kaya bri zakeuet. Na nyang syarat troh nisab, dan na syarat troh thôn, dan na syarat troh andua pun nangko. Bèk asai ka kaya jok zakeuet, na nyang meunan. Bak takoh glé, bak takoh meuh, meuneupok meuh. Itu asai ka meuneupok jok zakeuet laju nangko. Tapi ureueng nyoe geutanyoe meudong péng kira-kira jih 200 juta. Na boh zakeuet ureueng nyoe, hana tajok laju nangko, karena syarat jih beutôi-beutôi nangko. Oleh karena nyan, watèe taboh zakeuet, bèk teudagat zakeuet keunong wajéb, syarat han peunoh, hana wajéb. Atau syarat ka peunoh, tetapi kadang-kadang zakeuet hana taboh juga hana wajéb. Ini adalah persoalan. Kalau demikian, yang bicara ureueng nyoe mengoptimalisasikan pembayaran zakeuet. Hana bicara doh-doh keunong zakeuet. Ha, lagèe tapeugah di Teungku meunoe di tingkat satu yang bahwa di Aceh meunoe berlaku. Bèk tapeugah bak laén keunong. Meunyoe meunan pakri dah huköm jih, dalam huköm jih bèk ngieng nyoe luwa mazhab laén. Meunyoe luwa mazhab laén tapeugah mazhab Syafi'i nyang ka meureutoh thôn hana jeuet, mazhab laén nyang barô sidroe geu ka gèt that jeuet, nyoe aneh Teungku. Aneh that Teungku. Bak leupah haji sigoe jeuet mazhab Teungku. Padahai 40 uroe carông meuleuok deungon haji na mazhab laén Teungku. Inoe babah nèk di ka meureutoh thôn han jeuet mazhab suku pih mazhab, kan aneh Teungku. Tanyong bagi bak kata carông, ilham Tuhan terus harap, ya, baru item Teungku. Teungku dan para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Maka dengan karenanya, dalam zakeuet pula itu na huköm geutuléh, sang meunyoe han salah tuléh, meunyoe han salah Teungku. Geutuléh, zakeuet itu huköm, mé zakeuet huköm, dua macam. Baca lam kitab, sang lam Muhalli meunan, lam I'anah meunan, geutuléh lam kitab Wal Azharu. Dua macam, na ureueng kheun jeuet nakal, na ureueng kheun han jeuet. Andai neukheun meunan peue huköm pinah zakeuet, hareuem, haleue. Na ureueng kheun hareuem, na ureueng kheun hana hareuem. Keumudian kira-kira andai ureueng kheun hareuem, bila taboh sah peue na ureueng kheun han sah. Lheueh nyan andai kheun NH tabinah nyang han jeuet, inoe sangat banyak. Maka dengan karena nyan, iteubietlah aturan geutanyoe hinoe umpama, peue atra pakat peukuat, geutanyoe bèk tapakat dong bak takawé lapée. Ha, baru Teungku. Tadong bak kawé kuat tu. Jeuet. Tetapi ingat tu. Han tadong bak kawé lapée pi meujan-jan meurisiko. Kiban meurisiko nangku. Ureuëng meukat hinoe Lhok Sukon mandum. Ureuëng meukat hinoe Banda Labu mandum nangku. Meusineuk hana geupuwoe keuneuk kira-kira bulan jilon dan keudeh ureuëng luwan meukat bulan jilon deh. Nyang na tapuwoe peue cit maté gi peuntan tapuwoe keudeh sagai. Ikheun dari ureuëng bulan jilon nyang na tapuwoe cit manyét. Takheun tiga hana dikirém. Nyoe pih dijawa gampông nangku. Jadi dengan hal-hal nyang lagée nyoe keuh perlu tapeugah bacut lisek nangku. Artinya bék koh maté huköm nangku. Pakri cit cok dengan kebijaksanaan. Mudah-mudahan kira-kira Haji Bakri bék hana sai, hana hi ureuëng meukat hinoe. Lagée-lagée geutanyoe meukat Banda Labu gampông di Arab, keudeh puwoe mandum jaweueb bibek. Kemudian, ada tanyoe keunoe Bakri, tatanyong lé, pakon han geubi atau pakon han tem bi nangku. Pakon han geubi hinoe atau pakon han tem bi? Nyoe nyang peureulée peugah seleksi nangku. Geuteupeue ilong hinoe bi dakeuet, tapi han tem bi pakon nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe nan bék bak ureuëng bi dakeuet tapaksa, geutanyoe atô dakeuet bi jaga beutôi nangku. Nyoe lôn doa tapi nangku. Kadang-kadang pakon han ijok dinoe, lheueh ijok hinoe lagée dai jok cit nangku. Umpama khu takheun peugah rumoh ureuëng, pat bab jeuet peugah rumoh ureuëng takheun nangku. Tetapi peugahlah nyang dakeuet, dakeuet, nyang infak, infak, infak peugah rumoh dakeuet jok droe nangku. Jadi bahkan keu nyang han ijok, entem sapat dakeuet peugah rumoh 20 boh, sipo nyoe rumoh kamoe peugah dakeuet, salah huköm nangku. Alèh ijok bak nyoe salah jih. Oleh karenanya lôn tuan sangat angkat tangan nangku. Geutem peugah muzakarah ulama ngon kira-kira ngon maulid tiga lima warak sangat lôn tuan angkat jempol. Mudah-mudahan untuk Aceh Utara takalon nyoe ngon kon pajalan orang. Ini nyoe lôn tuan. Mudah-mudahan bandum hék, MBU hék, Pak Wati pi ka mangat that bak bubur, saya hék keu nangku. Ikheun barakot hana hareuga, barakot hana hareuga, maka jaweueb mangat. Nyoe kira-kira lé barakot, duek baru barakot, mek duek miyueb lông nangku. Teuntèe nyang mantong Pak Wati ba, meunyoe beuo minah jalan nangku, mangat hék bot nangku. Jadi sama dengan jih geutanyoe Pak Wati tapageue pèk bak saboh Aceh. Geutanyoe nyang na le lampôh, bèk tapageue ban saboh bandum lampôh. Pageue ubé-ubé taneuk pula aneuk kayèe mantong nangku. Ék saboh sagoe 10 kali 10 meter tapageue pula jih nan. Ha, ék tapageue ban saboh Aceh, tapageue lé geutanyoe adalah saboh kabupaten mantong. Meunyoe kira göt leuhu nama geutanyoe keuseutôt lé kabupaten laén nangku. Tapi takalon soe pageue, apa baci Aceh Utara pageue Aceh Utara, apa gubernur pageue Aceh, takalon jalan pun han nangku. Ini mudah-mudahan dalam masalah nyoe, bèk kira-kira teungoh tapeugah, teungoh dasar dalam jalan Bakri nangku untuk menguatkan hukum agama adalah bèk Pak Bupati geujok kebijaksanaan teungoh. Tapi nah Pak Bupati nyoe leubeh ka lagèe laén lam. Bri jeuet, bri tamong keu jeuet keu perbup nangku, bri jeuet keu kira-kira kanun Aceh Utara nangku. Ini nyoe kanun nyoe han lheueh, meuthon-thon han lheueh, kanun laén sigoe jamaah ka lheueh nangku. Ini persoalan. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila meunoe bentuk dilakukan, insya Allah rencana yang ka peugöt sungguh tidak sia-sia. Nyoe ureueng nyoe padum elemen turun nangku. Termasuk nyang tuha, termasuk nyang rayeuk, panglima-panglima nyang keu piôh-piôh hék keudroe ureueng nyoe geujak nangku. Maka inilah doa bersama dan harapan. Mudah-mudahan dan Aceh Utara berhasil bangkit. Teungku dan para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila meunoe bentuk bagi dakeuet sama dengan meutuléh, pendapat nyang muktamad adalah yahrumun naqlu zakah. Na pendapat na hareuem pinah. Nyang tapinah. Na ureueng kheun adalah hanjeuet pinah di luwa masafah nyang geuteumé rukhsah. Makna rukhsah di luwa ka jeuet kasar seumayang, nyan nyang bèk. Kemudian menentukan balad, toh balad, toh qaryah, toh, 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 toh. Lôn tuan hai dua tu nyang toh qaryah. Cuma lôn tuan deungoe tutoe meunyoe jeuet tanggui, ka jeuet tanggui, han jeuet tanggui, tapi tak ada salah nangku. Almarhum Abu Ibrahim Ladeh neukheun, nyang toh Abu Qaryatun, nyang toh balad, dan nyang toh qura qaryah kheun, neujaweueb lé Abu, desa Maskok, kemukiman Matnun, kecamatan Tahkok nangku. Sép gèt bahasa Abu nangku. Sama dengan u luwa kecamatan itu pasti sudah u luwa balad. I luwa kemukiman, berat kemungkinan nyoe, berat kemungkinan kon. Antara desa ke desa Maskok, ni ureueng kheun nyan memang balad. Ini labeh tun beugöt. Kalau demikian nyoe nyang bèk dawa, bèk dawa, tacok mantong Bakri, cok nyang ka Tahkok, yaitu di luwa kecamatan. Mudah-mudahan meunyoe pih ureueng Panton Labu, ureueng Lhoksukon, bèk iteubiet kecamatan Lhoksukon dan Panton Labu. Nyang leubeh gèt Bakri, akrab fal akrab. Taduek i Lhoksukon, bèk tapiseue ilèe keudéh ucék jriek, karena ureueng Lhoksukon meujingèt mata kalon takeu nyoe nangku. Ini ilat. Oleh karena demikian, atoran na tadong di sinan tapeukuat lagée sipakat geutanyoe, insya Allah atoran nyan kong, geutanyoe pakat semua kong. Soe tukang pakat, kembali pada orang tu. Posisi ulama tidak lebih daripada menyampaikan, merealisasikan, kemudian membentuk, mempersiapkan kader ulama, dan kemudian melakukan muzakarah. Selebih daripada itu hana hak. Oleh karena nyan, ada yang disampaikan lé Teungku dan aku. Dua macam barang yang salah itu bandua dalam neraka. Cuma tinggai persoalan. Apakah persoalan? Salah hana kunut, tamong neraka, tinggai saboh-saboh. Salah hana beu seumayang, tamong neraka, tinggai saboh-saboh. Salah hana wajéb seumayang, tamong neraka, tinggai saboh-saboh. Meunyoe meunan, uroe nyoe peue pakat peugét, meunyoe mantong maksiet, kon jeuet-jeuet Teungku. Tapi meunyoe ka luwa huköm jih, memang kesimpulan disampaikan. Ureuëng nyang menyatakan adalah seumayang limong hana wajéb, meusaboh hana pendapat di dunia Teungku. Meunyoe ka ikheun seumayang hana wajéb, seumayang limong, nyoe hana lé alasan keu kon lé ureuëng Islam. Pakon? Karena nyan ittifaq geukheun teuk adalah qat'an. Soe nyang peugah seumayang hana wajéb, kafé. Soe nyang beu seumayang, desya. Nyan dah bagaih ureuëng. Meunyoe meunan, bék nama pribadi, bék nama kesatuan nyang tausut, asoe dalam jih bak desa putra. Apabila asoe dalam di kamoe jih inoe meujak minah bak nanggroe laén, ya silakan. Tapi meunyoe asoe dalam ka salah ngon akidah, silakan perlakukan huköm akidah. Di Aceh, kalau jih beujak Islam. Tapi bék sampai haji meuteubeugaih pintu. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, mudah-mudahan takat lôn tuan muzakarah ulama dan fuqaha nyoe kira-kira menunjukkan hasil kiban tapeugét untuk ukeue ka han ék 100, bék sampai hana meu-100% di jalan. Insya Allah dengan tingkat demikian, dah contoh di Aceh Utara peugét zakeuet fitrah ka pakat bi 2,8 kilo, kan? Jawa saboh Aceh Utara kamoe ka pakat. Adapun Aceh nanggroe jih ni ujong rat Medan ni. Ya Aceh jih hana pakat Teungku. Tapi MPU tingkat satu sudah mengeluarkan 2,8 kilo Teungku. Pakon jih han tunduk Teungku. MPU han tunduk atau deh-deh hana ureuëng peujalan Teungku. MPU telah mensosialisasikan fatwa, itu tugas MPU. Tapi pakon han jalan, meunyoe jalan kali truk itu biet, insya Allah Aceh Utara itu biet surat Teungku. Teken bersama, Dandim teken, Kapolres teken, Kejari teken, MPU teken, Bupati teken, itu biet surat bersama, satu beri Teungku. Ini sudah pada kali ikut. Bahkan meunyoe nyan ka pakat teken-teken mandum, nyoe zakeuet pih peugét surat teken Teungku. Mudah-mudahan insya Allah zakeuet talakée beugeubri, ureuëng peudisiplin bak bi zakeuet jaga, peuriksa ilée, bék na kira-kira jih ié tapasoe tapi tima tireh. Meunyoe ié tapasoe tima tireh, bék lé tapasoe, teubeuh ié, bah ipasoe lé ureuëng laén Teungku. Tetapi sigoe peujak aju, ié peutamong, tima bék tireh Teungku. Cuba peue ci tinggai tanyoe, singoh peugleh kulah nyang ka kuta. Até peugleh kulah nyang ka kuta, bék dua tatôb takui ié geuseu habéh Teungku. Mudah-mudahan inilah yang kira-kira lôn tuan beberapa menit. Nyoe dalam hal nyoe soe nyang tukang peutajam teuk ada jeuet peusyarah biasa leubeh panyang nibak matan Teungku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.